Salude a totus e benevènnios a su Telediàriu. At a èssere Pierluigi Bersani, segretàriu natzionale de su Partiu Democràticu, su candidadu a presidente de su Cussizu de sa coalitzione de su centru-sinistra pro sas eletziones polìticas de s'annu chi benit. Bersani at bintu su ballotàgiu chin Matteo Renzi, sìndicu de Firenze, picande su sessantunu e trèichi pro chentu de sas preferèntzias. Renzi s'est firmadu a su trintoto e otantasete pro chentu. Sunt istados prus de duos milliones e mesu sos citadinos chi ant votadu, belle unu millione in mancu de su primu turnu e de sicuru custu at favoriu a Bersani chi at pòtiu contare finas supra s'apògiu de Nichi Vendola e Laura Puppato. Pro su chi pertocat su votu in Sardigna, ube ant votadu sessantasemiza pessones, finas inoche at bintu Bersani chin una percentuale de su setantatres e bintinoe pro chentu contra su bintises e setantunu pro chentu de Renzi. In provìncia de Nùgoro Bersani at àpiu s'otantanoe e otantachimbe pro chentu, in Nùgoro imbetzes s'est firmadu a su setantaduos e noe pro chentu. Renzi, a pustis de su resurtadu, at ammìtiu de àere pèrdiu e at nadu chi at a torrare a fàghere su sìndicu de Firenze a tempus prenu lassende a Bersani sa responsabilidade de ghiare su centru-sinistra in campagna eletorale. Non s'ischit galu chie at a èssere su candidadu de su centru-destra, mancari pariat semper prus seguru chi torret a falare in campu Silvio Berlusconi. Bersani depet chircare de bìnchere sas eletziones chin una maggioràntzia parlamentare chi lu podat fàghere guvernare, si nono si diat pòdere pessare a un'alleàntzia chin Casini e Vendola o a un'àteru guvernu Monti. Acabadas sas primàrias natzionales, como in Sardigna si partit chin sas regionales. Sa chida colada, Luciano Uras de Sel e Giacomo Sanna de su Partiu Sardu ant presentadu unu desinnu de leze pro sas primàrias pro isseperare su candidadu a guvernadore. Mancat un'annu a s'iscadèntzia naturale de sa legisladura e su tempus est pagu, finas a como s'ùnica candidadura est cussa de Roberto Deriu, presidente de sa Provìncia de Nùgoro a sas primàrias de su Partiu Democràticu. Arbeschende a dumìnica in sos muros de Orane sunt istadas iscritas paràgulas de mineta contra su sìndicu Franco Pinna. Est sa 'e tres bortas in unu mese chi Pinna benit minetadu dae malincrenios disconnotos. Sos carabineris de s'istatzione de sa bidda e de sa cumpannia de Ottana an apertu sas indàgines. Su sìndicu de Orane s'annanghet a sa listra de amministradores comunales chi an àpiu chi an subiu atos de mineta. In sas chidas coladas est tocadu a su sìndicu de Mamujada, Graziano Deiana, chi in duas chidas addiritura nd'at subidu duos de atentados, a unu cussizeri comunale de Fonne e a un'amministradore de Garteddi. Una situatzione chi ponet in pistichinzu sas istitutziones regionales e locales. A sa cundenna de su guvernadore Cappellacci oje s'annanghet cussa de sa Giunta provinciale de Nùgoro ghiada dae Roberto Deriu, chi espressat su pistichinzu e sa cundenna pro cust'àteru atu de mineta fatu in Orane a dannu de su sìndicu. Est un'istrategia chi punnat, si leghet in sa nota de sa Provìncia, a impedire e a tropedire s'atividade mandada a dennantis chin corazu dae sos amministradores locales chi in mesu de dificultades mannas paran fronte a sos problemas chi agutiperan sas comunidades de su territòriu. Deriu e sa Giunta sua espressan sa solidariedade issoro a totu sos sìndicos e sos citadinos de sas biddas issoro, chin s'ispera chi custas fainas benzan cundennadas dae sas istitutziones e sa sociedade civile non tanchet sos ocros e reagiat. Sa Giunta provinciale rinnovat s'invitu a totu sos amministradores corfios dae atos de violèntzia a sichire su mandadu eletorale chi sos eletores l'an assignadu a manera lìbera e democràtica. A pustis de totu sos incidentes de cassa, su prus grave capitadu a unu pitzinnu de doich'annos chi est mortu, su Corpus Forestale Regionale de sa de Vigilàntzia Ambientale at aumentadu sos controllos in totu su territòriu de sa Sardigna pro verificare chi sos cassadores rispeten sa normativa siat in s'abbigliamentu siat in sas munitziones. S'obietivu est cussu de prevènnere incidentes graves e tràgicos. Pròpiu in s'àmbitu de custu de custos controllos eris. Una patuglia de su Corpus Forestale de s'istatzione de Aritzo at fatu unas cantas perlustratziones in sartu de Seulo. Sos agentes in localidade Coròngiu Sciusciau ant controlladu su fusile de unu cassadore e ant verificadu chi fit garrigadu chin munitziones proibias pro sa cassa grussa. Sos agentes ant secuestradu ch'ant secuestradu su fusile a su cassadore e su cassadore est istadu sinzaladu a s'autoridade giuditziària cumpetente. Sos carabineris de Silanus sun resissios a impedire una rapina a dannu de su bar Oggiano in carrera Istatzione. Duos malincrenios carotaos, a pustis de àere secadu s'inferriada de una bentana a pianu terra an chircadu de intrare a su locale. In cussu mamentu una patuglia de carabineris in servìtziu de controllu fin colande in dae innantis de su tzilleri e sos bandios si che sun dèpios fughire sena lassare trata. Unu citadinu ispagnolu de trintases annos est istadu arrestadu in su Pronto Soccorso de S'Alighera dae sos agentes de s'iscuadra mòbile de sa Questura de Tàtari pro tràficu internatzionale de droga. Sos agentes l'ant firmadu in s'ispidale civile ube fit istada sinzalada sa presèntzia de unu citadinu chin dolores de mata, a pustis chi issu matessi aiat ammìtiu de si ch'àere ingurtiu òvulos prenos de cocaina. S'òmine est istadu operadu e sunt istados recuperados bintitres contenidores. Esaminados dae sa politzia iscientìfica est resurtadu chi in intro bi fin trechentochimbanta grammos de cocaina cuasi pura. Dae sos primos acertamentos de s'iscuadra de politzia giuditziària est essidu a campu chi su citadinu fit arribadu a s'aeroporto de S'Alighera dae Madrid sàpadu a borta 'e die. E como nos firmamus un'iscuta. Da Matta Confezioni, via Mughina 43, nuovi arrivi, giubbotto bolbotto, donna e uomo da 29,9 in su. Felpe Covri, nuovi arrivi da 19,9, uomo e donna. Felpe Renato Balestra, uomo e donna da 19,9. Quattro pantaloni carrera in velluto puro cotone, 59 euro. Offerta speciale per poche settimane, due jeans da lavoro 25 euro. A pustis de prus de un'annu dae sa presentatzione, su bàtoro e su binti de Santu Gabine, sas motziones chi pertocan su gastu de sa polìtica e sa paridade de gènere in sa Giunta de su Comune de Nùgoro, chi como ch'est como at ùndighi assessores e petzi una est fèmina, Non sunt galu istadas discùtias e botadas dae su Cussizu Comunale. Est sa dinùntzia chi faghet Paolo Manca, cussizeri comunale de La Città in Comune, chi in una nota faghet s'istòria de custas duas motziones presentadas dae sos cussizeris de opositzione. A manera particulare sa motzione supra sa paridade de gènere, pro sa cale sa magioràntzia pessat chi bi cherjat una modìfica de s'istatuto, Est istada presentada in Cussizu Comunale s'ùndichi de Capidanne duamiza e doichi. Ma cando si depiat discùtere, nat su cussizeri Manca, sa magioràntzia at fatu mancare su nùmeru legale. Sos issèperos, iscrivet Manca, non sunt ligados a sa modìfica de s'istatuto, ma sunt polìticos, ca in perunu atu comunale est proibidu a dare sas dèlegas assessoriales prus a sas fèminas chi no a sos òmines. Pro Manca est craru chi si cheret trantzire un'issèperu chi est ponende sa magioràntzia in dificultade supra una chistione chi fra pagu at a èssere definia a manera definitiva dae su guvernu centrale. Su matessi est capitadu pro sa motzione supra sa minimada de sos gastos de sa polìtica e duncas de sos assessores. Custa borta puru sa sètia de s'ùndichi de capidanne est istada trantzia. Isetto chin paca fidùcia sas convocatziones nobas de su Cussizu Comunale, concruit sa nota de Paolo Manca, e m'auguro chi bincat sa sapiesa de sos issèperos e m'auguro de non deper bìere ordiminzos e trassas pro trantzire sas detzisiones chi podent fàghere petzi dannu a sa comunidade. Sunu cumintzados custu manzanu in su càrcere de Buoncammino de Casteddu sos interrogatòrios de sos duos dirigentes de su Comune de Cuartu, Pierpaolo Gessa e Andrea Masala, chi depent rispòndere de frassu e tentadu peculau. Cras, imbetzes, at a èssere interrogadu s'imprendidore Antonio Grussu, mere de sa Andreoni SRL, chi est imbetzes a sos arrestos domiciliares. Assìstiu dae s'abocadu Alessandro Dedoni, su primu intesu dae su Gip Casula est istadu Masala. A pustis est tocadu a Gessa, assìstiu dae s'abocadu Massimiliano Ravenna. Sunt istados arrestados custu manzanu dae sos agentes de s'iscuadra mòbile de L'Aquila su diretore generale de sa provìncia de L'Aquila, Walter Angelo Specchio, Gian Costantino Pischedda, procuradore ispeciale de s'impresa de Casteddu e Franco Rossano Palazzo, rapresentante de una sotziedade de impiantos tecnològicos. Specchio est in su càrcere de Teramo, mentres sos àteros sunu a sos arrestos domiciliares. S'inchiesta de sa Procura de L'Aquila pertocan sos traballos pro sa securesa antisìsmica assignados dae sa Provìncia pro sas iscolas de Avezzano e Sulmona. Un'iscola semper prus innedda dae sas esigèntzias beras de chie la pràticat e chi paret destinada a unu benidore iscuricosu a dispetu de sas riformas chi an chircadu de fàghere dae su duamiza e oto e chi an cajonadu petzi mutzaduras e mancàntzias de finantziamentu a s'istrutzione. Pro cussu sos istudentes sun apessamentados e chircan de pònnere in craru sos problemas protestande paris chin sindacados e precàrios. Sos istudentes de s'Istituto Tènnicu Commerciale de Thiniscole ant detzisu de bi pònnere sa cara e fàghere carchi cosa pro su benidore, dadu chi s'azudu issoro lu pedin a boche manna totu sas fàscias sociales chi in sos ùrtimos tempos sun mandande a dae innantis initziativas in totu su territòriu natzionale. Dae s'unione de medas boches dèbiles si podet fàghere unu fronte comune pro gherrare contra sos prus fortes chi si che sun picande su locu in sa sotziedade. Su bilinguismu est una resursa contra sa crisi e podet èssere sa base pro unu progetu nou de rilànciu econòmicu, sociale e culturale pro sa Sardigna. Sa limba sarda e sas variedades alloglotas depen unire sa zente e non la depen partire. L'at nadu s'assessore regionale a sa pùblica istrutzione, Sergio Milia, tancande in Aggius sos traballos de sa 'e sete cunferèntzias de sa limba sarda. Decraratziones chi non sun chi non si sun firmadas a sa chistione de sa limba ma l'an ma si sun ligadas a chistiones polìticas de prospetiva econòmica e ambientale. Sa colònia penale de Mamone at unu record nou, chin sos trasferimentos de sas dies coladas de dechesete òspites de citadinàntzia istranza, como s'istrutura penitentziària at su novantatres pro chentu de detenutos istranzos. Sa denùntzia est de Maria Grazia Caligaris, presidente de s'assòtziu Socialismo Diritti Riforme. In una nota, Caligaris nat chi su record natzionale nou de istranzos no at tzertu mezoradu sas conditziones de vida de sos detenutos chi no an garantzias de traballu adeguadas, mancari bi sian programmas de valorizatzione de sas produtziones agrìculas. Sos problemas, iscrivet sa presidente de s'assòtziu, Sunu cajonados dae sos pacos finantziamentos pro sas atividades istraordinàrias e comunes de traballu e duncas su bonu de sos detenutos est custrinta a abarrare meda tempus chentza fagher nudda in sos camerones. Sa Sardigna, sichit Caligaris, est s'ùnica regione italiana chin tres colònias penales, est a nàrrere chi at unu muntone de ètaros de terrinu destinados a terachia penitentziària. Sa colònia de Mamone at a disponimentu duamiza e setichentos ètaros. Su bonu de sos detenutos chi sun iscontende sa pena sun marochinos, tunisinos e rumenos. Dae sos nùmeros de su Dipartimentu de s'Amministratzione Penitentziària, a su trinta de capidanne duamiza e doichi, sos detenutos istranzos rapresentan su trintases pro chentu de sos reclusos in sos duchentos e ses.